Se fáiltear an ascadí Ceatharlach an tarna cluiche Leathcheannais I gcuireann Mhic Shigiúir 2023 teacht gan bhaile agus é sin idir Ollscoil Teicneolaíochta BÁC agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh tá áid buinte amach hena féin ag Ollscoil limaní bhí bu amach chun níos túisce I gcuine maintear BÁC in san chéad cluiche Leathcheannais agus iad in san cluiche cheannais a céimh glótha sinníon cheis. Well tá snóidir dúis caiimid súil chun ceang na fórna agus tá snóid le hOllscoil Teicneolaíochta BÁC. Dara Brooks ó le garman hasnóg sa cúlóh agus lína lán cúláidir ó sa cóir le Seán Ryan Cathal Hickey agus Fintan ó sé. Arúháin tá déanta le ifir thugtaigh Cian Grimes istigin anad Cian Hanley sa lína leath cúl. Tá Ryan Deegan agus Kevin Callahan láidir leir Páirc agus ó héobh scórála beisir ag leir ta spántas má tránóna ó lehéadí Shane Conan, Dara Campion agus an bhirrta Cluiche Seán Gaidan agus Mark Lavin. Maintear Corcaigh agus cúpla arú déanach ag Billy Morgan agus Éireann Van Isteach don cluicheann sa tránóna. Dylan Foley ó éire óga Corcaigh a thosnóg sa cúldómh agus Maris Shanley Daniel O'Mahony agus Damien Burke ó sa góir amach. Tá chéad arú sa lína leath cúl agus Neil Mark Cooper os na Crocaigh ag láirn ar fáil agus an áitsú tag an Mark Cronin ó réanathe Nemo isteach sa bhfoireann. Shane Merritt agus Brian Hartnett a thosnóg leir Páirc don Ollscoil ó Corcaigh tránóna agus tá lína lán tá sacr fad ahrathe. Neil Sean Quilter, Noreen Quigley, nó Sean O'Connor ar fáil agus isteach na náte go siúd tag an Dylan Gainey ón Dangan, Rory Murphy ón Listrí Géirí agus Cathal O'Mahony ó bhaile Mhic I Corcaigh. Má se roinnt ahar a déanta ar an dáhéhann sa agus sin ag súl go mór leis an gaibhlann bhí bu amach ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC in san cluiche Ceatharlach an tachtan seachata Chuilín amháin tréis an breise bhúdar ar chláis na hOllscoile BÁC náda séiteag na náda cúideach de spántas úntaach an tránóna sin ag Ben Holden for sé 7 Chuilín agus maintear Corcaigh ní hamháin go raibh ann breise tastáil a go raibh cicanna éiric ag tastáil freisin chun iad a scarúnt ó club agus ó Coláiste Naomhmuire I méil ferste críochnn sé héana de réin tréis ann breise agus an son ar chicanna éiric a 3-2 I bhábhar maintear Corcaigh. Réiteoir tránóna a sem leir Páirc sin é fearr na mí agus David Goff réig chun caihansa ó le bhúchan anna bheith déanta an dá éireann taobh hir den chúl an farcha tá sa Ceatharlach agus an son I do mthir Páirc ag roch agus I taobhú an sa nómad le dul gotí árán na bhíon an sa agus an son an tarna cluiche Leathcheannais mar dúirt mé Ollscoil limaní in uachtar in san chéad cluiche agus an ceannas fearracha ar Ollscoil Chathair BÁC dóchas éireann 3-2 ag gúin an áda 2 na cúl a bhí criticúil ar fád dóibh in san cluiche agus cúl a bhún cluicheach sin mar dern siad agus beag dá éireann sa ag glórig lehéadann sa tránóna fuirfan sa Ceatharlach fuair agus fuairgama ach ní léon le chuna cuithe nó ní léon bháisteach nó éonrad mar sin agus an Páirc réasúntaach gur tús mífheabhra agus singe réganis I Ceatharlach dá rán na bhíon. Gachford Oliver Máshad an tarna cluiche Leathcheannais I gcuireann Mhic Shigiúir 2023 Ollscoil limaní ag fannacht dus na bútóirí an tachtan se cúnga bheith an craobh ar siúl agus sin ag súl go mór leis an gaibhlann sa sin ag súl le tá spántas maith an dá ar ní mór anna bheith atra in áiríre agus dá bhrí sin gach scór, gach gníomh, gach chótáachta tús na himar agus peletóirí maithe úntacha ar an dáhéhann sa David Goff ón bhí réig chun cuasaí hosnú dúing an sa
Coláiste na hOllscoile Corcaigh darnó leis na gansa umrátacha sin dubh agus darg agus na ceann dúgurma á chathamh ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC. Leis an fell in orda. Son gabhaisteach seileamh ag maintear Corcaigh. Smacht go háling an son fion Harlaí. Brú tacht Ollscoil Teicneolaíochta BÁC agus ag an deire iad a hagan amach. Fada le Mark Lavan ó Leabhcáin is thar sélig dul a ruúr sprá leis ag bog bhfuil hí lámh go cinntear a chrám son í léon ceist agus Culíche díreachós córsúlan réitóra ar Corcaigh ará leis an son teir siar cúpla céim agus sé Ryan Deegan a thógaigh sin canán inis Naomh bríd a Ross Cumáin dar na gíre cóirí sorta chéile gáilteach tús na himre inis Dara Campion ar na mí sé teacht trasanach a fada le cín dúnar inis sin duine nach raibh le tosnú tá sé stig agus tucha sé ar náis chuige Tarrington son ar Ghansaí Kevin Callahan scuileann réitóir leis deis ó blocháil an a bhá ach bhí Culíche roimh sin agus ag an deire réitóir bhí Tarrington ar Ghansaí agus Kicséir dábhrí sin ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC. Dul siar chun ceanta hógant. Tá lán tosaí sin é Mark Lavan. Ní seo an ceann is fosta gona bhí na tógan cicin na séir don chéad ceann fada go leor amach chun cúil agus é sin ráite ní léon chaníla go rógan an sá be ceir goach deisige cúntas. A chuid fórna Ollscoil an ceann san imime stacha ag ceann cúntarteach ag déint go maisteach san ag cúlbar a Corcaigh sin é Dylan Folio ar óg. Agus an ceansa glóhil beag na glantach tá sé ar náis maintear na hard carrach agus í beidir níos mód an seileamh sa chéile go dtí an ceansa na taseach ó Kevin Callahan ó ríist an tarna íir teach lámh Dylan Foley sin gá íir atá tiite seach na chuid lámh ag tús na himre agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh inis tachtamach darnó Billy Morgan ag Gannis ar an maestro fear a higann cuasaí pelle agus darnó léach Corcaigh agus léach réonthe nímó thar na blianta trí chun Mhic Shigiúir búte le Coláiste na hOllscoile Corcaigh, Héinteag, Ceatharlach, Naideag agus éigeir dul ar náis go dtíon Craobhló figur siúlan tachtain sicún seileamh inis ag Brian Murphy chun réonthe nímó dar nó thugad ar Craobh Corcaigh lótham líana agus fuair láidir iad go héon bliain brúan san ar fion Harlaí. Tá sé dul siar go le Bill Carton agus go leor de bhaintear Corcaigh a tosnú don Ollscoil an seo tráó na Maris Shanley inis ó chluach na Coilte Iarthar Corcaigh dar nó an fell an a láidir ar fádan agus ní mór an na mán chiad tú hí an deis is a Corcaigh Council sleanisteach ach gearras well níl sé gearrta sé na sé Corcaigh tá deis an sar cúil seasta cúla héin si dód chuidir chun talúnach tá seile fós an tá ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh ach ag an deire céim sa mreis tócan san ag Dylan Gainey an dagan an réitóir hí seans agus beidir gá seans an sonna Coláiste na hOllscoile Corcaigh ar scór agus beidir go raibh leis seans ar cúil go dain ach ag an deire nómarcha céim na tóca ag an deire agus an Kicséir tóca go mar ag Ollscoil Teicneolaíochta Clia agus iad inis ar an ansaí á se ní léon scór feice go fóla going dáir an ard go maithh scórálinn na bouty cethir ceanna an teachtacha an ceansa búte agus búte go mbeidh Rory Murphy Cailteach búte ar náis an tarnaíocht an sonnaige buntáiste agus an lámh an árdaigh an réitómar go raibh lámh mór haimpleir bhuinéil ach an buntáiste sinna mithe inis agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh ag teacht leis seileamh dín taobh sodin Páirc bailithe son ag Dylan Gainey ar an dagan si go bhfuil spás leistigh agus an ceansa go dtíon fear lár Páirc sné Brian Hartnett ón Douglas an imreoir se héisiú dar nó tá híle Corcaigh amachchan is go fada le Mark Cronin ó réonthe ní mar trasanis go dtí Bill Curtin ó Kilshannig i Corcaigh ríist tá si dul saolas an áil ach deachirtaí brise tríd na cosantóirí os a chóir amach an ceansa garda go deire go dtí Maris Shanley agus i bríonn amach go deirtí Brian Hartnett is Corcaigh ar an ansaí ceansa sleanaisteach tá deis sa thir scór agus an ceann sin imeisteach thar an trasnánig Carlow Mahony fear Corcaigh fear bhaile bhistéile an chéad Culín fecinn ógaing ag teacht an Ollscoil.
Can so ríiste Coláiste hOllscoile Corcaigh agus Cathamaíon fear dhéimse an Chuilín ag tosnú Cluiche Teladómh ceann garda seach tí fionn Tháirlaí. Pass Cliste Tráchtaire an son. Bert tosaí a cosintúir amháin agus leis an bhúgan ceann so seachuing Ollscoil Teicneolaíochta BÁC teachtamach le seileamh ceann maith an son ó Dara Campion. Gotí Ryan O'Dwyer ó Bhaile Búd an Névéin agus ceann Cliste bre seach an son Mark Tóc ag a héifecht agus an son. Slacharíl faring inis an úsáringe ach Marcún agus sig ag Ryan Deegan ó chaman hamáis dábhéis in átha clia agus seansaige agúntas a oscailt antá Haran Trasná an iirecht an son ag a siúd. Deegan ag aimsiú agus na fórna corpram. Se ahrúar na canílacha le tamlína nús tróna álingt an chéad chléing níos túisce ach an bháisteach sin na nús le cúpla nómna nús agus an Páirc bog go maith hiúil me trasan níos túisce ché bhfuil dromcla réasúnta ó bheith fiochant agus ag fear ó héamh a bheith ag siú léir agus ag immertéir tá sí bog go maith sa Ceatharlach tróna an ceann go contúirta go meisteach an tá ach bhil smacht go háling hir an son ag Shane Merritt agus Coláiste hOllscoile Corcaigh ag teachtamach a ríist. Scoráil aníist gotí seo Shelvan son ag Brian Murphy. Leis sé ceann isteach sa cúne. Dí Cathal Mahony sin fear dhéimse an chéad Culín dómhan sa tróna casan sé haimpel cuireann sin ceann son ó ag deire Mhic Díreach isteach dí lábh Dara Brooks ó Lochgarman agus Coolbáire hOllscoile Teicneolaíochta teachtamach. Dáir an beidir gan a bheith socr go fóil agus iad Corachnar i chéileann tá Shelvan son ag Cillian McGuinness. Na sure an Dave Howell lange in racht Scradasel. The Shane Canaan fear Nave Breed agus ríiste bristeach go fada le Robbie McAllister. Fear bhuiinechán meascán únt go hebh clubban agus county an sa fear bhuiinechán fósa dul an can san ibre steach na agus ag a deire raibh na lábh deise agus fóríil an chéad ceannatáir stray má se. Cos chéad le fós mar an scór Murphy Cullen an taobh. Cic amach mar an son ag Dylan Foley. Shelvan ag Shanley. Lábh in ord an son ag scuileann an réitor agus ag an fel gotí Cillian Falvey fear Untitled Chapter. Mars Shanley inis. Nis Rory Murphy. Reis sé siar gotí Cillian Falvey ríist. Antar Corcaigh brasásta bheith feinach scuile sin ceann inis agus fécant féidir the Dylan Géanaí rud éigeant nó Cillian Falvey rud éigeant dhéanamh. Ceann ag a deire ó Dylan Géanaí beceirt marrá seachtí lábh an Coolbáire agus well tris Shelva Commander feag Tamalín agus an son é sin dhéanamh tugann sin buntáiste láir a chuirneis don Iranel agus seachuí maint rátha clia. Ar an ansaí tá lúsanta achlíocht an chéad scó mar tá feice heile seachtaí beag an nús. Sin Conan. Ceann ó búta go maithiste san an tosaí agus brúanis ar Corcaigh titim siar canis a cosint. Cá si dul siar agus tá Beirtown ag a deire sin Conan a ríist. A hosting an Cluiche ar an taobh sa ísil go fada le Cathal Hickey. Fear na mí. Rá divert can pass a hart an deire amach go fada le Callahan. Kevin Callahan, Ilín Géir go maith leis go tóg. Ó, sár Cullen an son. Kevin Callahan ó Cumann Nave Breed an átha clia. Agus iad gaffa Cullen chun tosaigh. Ardíirt an son. Shelvan Ashig, Ollscoil Corcaigh, Jack Murphy. ó éire óg, sleanna seachanistín lán Cullen, Morris Shanley, sprála seachan caing an passamach dín taobh só, agus duine leistigh más fir chuir náis chuige, tá sé náis ag an fear hosnaige sin, Shanley, Ilín Géir go maith, trasna cool, ag an deir an chéad ceanna tá mithir stray an son,
Gláiste hOllscoile Corcaigh agus cosantóir seis brala seach an caing ach an ceansa imethe fórí agus an buntáiste agus cicamach an isle teacht ó Dara Brooks fáist go teacht níos láidreann sa Ceatharlach. Scór an ísisiil tris denómad in san Ceadla chuoine ghfuil Ollscoil limení cáilethe an Leathcheannais hena féin. Gur siúil céadín se cúin is an áda hain siúd Sullivan son ag Corcaigh agus ag fanachtain son bhí Jack Murphy. Rory Murphy in ish. Seach sa cúinge smachta go háling is sigan son ag Carlow Mahony is na fór an tain agus an chéad Chuilín dómhach an ceann son imime amach agus sa teangaháil ó chosantóir an son be cic cúig féidir agus datha dá bhar sin i Cláiste hOllscoile Corcaigh. Tugadh siad a chud ama an fear thógadh an ceansa ná Brian Hartnett agus be siad ag iarraigh tarraingt ar hOllscoile. Ag an deire fágadh siad fé Carlow Mahony leis an ar chlár na scór dóibh leis an chéad Chuilín sa cluiche tris cúig nómad. Deis again is cuasaí a chothramúd an tarna bhauta in san cluiche Leathcheannais a Ceatharlach. Nis ó Mahony. Arda ach gan a bheith roáard beidir an broisiach an tarníirigh seileadh gcónaí sigan son ag Corcaigh tagann sé amach agus ag an deire an ceann son Coristeach Haran trasnáin ag fion Harlaí agus tá idir cóscór. Sin ceann sa cúr go mad an taobh lína agus an taobh lína tris an ceann sa a bhócant beag an cic i bhábhar na hOllscoile ó Corcaigh. Jack Murphy. Jack rá cétá ganans go dtí seo an dá iarrainn anna chorm agus anna chungrach lena chéile go dtí seo gan in iarrainn ag seasamh amach go dtí seo. Beir bhfuil deisian is a Corcaigh an ceann son ibrithe steach ag a deire de hiúis na bróig an son ag Carlow Mahony san tarna iartar stray an son ag Corcaigh. Sa céad bhauta caileidir gine Ollscoil limení dó seach gine nád a 10 an son an tarna cluiche bhí Cláiste hOllscoile Corcaigh bhúdar gine Coláiste an Atlantic hir gaiileh hin dóigh gine nád a 8 agus an son bhí cóscóras tríú cluiche gine Cláiste hOllscoile Bounríanna nád a 9 gine 3 a 10 agus an son mar dóímar níos túis gus a cluiche ceathrú ceannis an tachtain sicáta tréis an breise tréis cic an éiricha bhúdar Coláiste Naomh Muire ó bhéal first a chun tachtain sa Tráchtaire agus a 3 dóir cic an éiricha. Lámh an áirteach an réitóir an buntáiste tugann sa don Ollscoil agus an ceann son ibrithe steach ag Carlow Mahony an tarna Chuilín agus siúd an tríú ceann ag Maintre Corcaigh agus iad gafa chun tosa go ríist. Trín ag a dó, beidir bhfuil for lábhas le cúpla nómad ag Maintre Corcaigh agus seachún a ríist in an pass ó Rory Murphy. Bert cosantóir tá seileadh gcónaí an sa tá deis an circle sarv lochál an son ag an cúlbára bhí seansúnta ag Drisleáin stoppa ag an cúlbára dinta go húnta ag Dara Brooks agus an ceann son imethe amach faoi sibh go cinnte Ollscoil Teicneolaíochta BÁC a bhí seans an son ar cúlacha ach ag an deire lochál den chéad scá agus seachún iad inis Kevin Callahan. Rúthair mar a dhéanamh go dtíon taobh eile an Páirc ag Maintre a clia. Tamlún a raibh an siacha. Ceansa well pass ísisiil. Smachta well, níl sé an lán tosaí bhí mar leabhanna ggéirigh é gháilt ach Maintre Corcaigh teachtamach le seileadh. Ceapan le cúpla nómad tá siad sucra níos fearr. Ach ar chlár na scóir ní Chuilín atra 3 an aige dó. Seileadh an son, Rory Murphy. Fósadul. Pasta go uig agus structure nas ríist go dtí Dylan Gainey. Leis an lár na go masan mar Carrick tastáil. Siúirtí Shanley ar cloch na cuilte. Nis Bill Curtin. Siúd raibhnú teachtar naistín taobh sut an Farcanis agus ag lúirt na pellan sut Brian Murphy. Ach ag an deire, Módíric ag Fionn Harlaí. Harlaí a dul isteach. Fionn Harlaí á scór an cléige dí ag Fionn Harlaí.
Ardíirt an son an tarna Chuilín ag a siúd agus dúbal scórin inis, 4-2. Má se gá Chuilín ag Cathal gá Chuilín ag Fionn Harlahí agus sin 3 scóras ag chéile inis ag Maintre Corcaigh agus an Council Trish dul Haran Lína agus a bhábhar na bhórna atá cabh dubh agus dearg go bheith an chic taobh lína. Tá anna cardún thart a chúlbára na hOllscoile Corcaigh Dylan Foley dhéann sé 3 hábháil os a cic an éire an tachtain Secata agus bhí sé sin lárnach ina mua. Carlow a fuair an cúldómh agus fiidir contosig héine 3 a gine nád 3 ag Leathcheannais agus an panélar fad tróna ag an Ollscoil ó Corcaigh Círí agus bhí Bert ó Hebridáin bhíle tasnúach níl shelf tuú an son ag Corcaigh isteach an son tí maintar á clí agus smacht go háling sig an son ag Ryan Deegan imreoirí leistigh Deegan an Council Tráchtaire Girigé Galta Robbie McAllister shelf ag McAllister an cinenne Cíalmhar déint an son ag Robbie McAllister pass an a Cluiche ó Ryan Deegan chunig sé go raibh Robbie McAllister ag garisteach ní raibh duine ná Jory an aice leis ach be ceistan an só fé cosint Corcaigh agus se níl an réiteoir sásta nach an éiri leis an kick amach agus tá sé is stocha chuna sin a chahabh an orda. Anna chuirmart an son ag Maintre Ollscoil Cathair átha clia agus iad ar neistí Chuilín óán taobh inis 4-3 Robbie McAllister le lús úntaach ag gar chun caing agus bit raibh seansar cúlach é duine bhar Cíalmhar ag an deir an Chuilín a hógant san bhearna leidú a ríist inis dechar rá fós cétá mórrán in uachtar shelf ar nasin son ag Shane Merritt Cyn garad ó láh an ard an son agus tá Dylan Caney sínta agus well anna hens go méid Shane Canan I driblód bei cárte de haise an cinnte ach cén dach snín ceist David Goff sé congar go mad an immert ó géanaí fós sínta well cárte buíad tá a spáint an son de Shane Canan agus an tá leis mar bhí an Council an ard Táir sé buntáiste ar neist bhaintear Corcaigh agus be kick séir réúnta éasca có bháiste fós slacharílan sá Coláiste tastáil ó Dylan Caney Fearan dagan Nis sé mar Cronin hógan Council ó Cathal ceann níos túisce ach caig Cronin an Council hógan tá sé tógan de chuid am se híl mé sin thug sé nummarcha am agus thug sé nummarcha céimeanna chumá ní raibh seo an spot a ceart agus tá David Goff Tharbheith crying le héanrad mar sin tá sé chun an fellile chahabh in orda idir bhirt agus well an buntáiste bhí Corcaigh I méthe beidir méid seanscóigh alternation an tarna iireach se tá sé ar neisiá ach tá sé ag fearr go héanrad sa Rory Murphy seansa go siúd ó ceann contorteach Haran Trasnáin an son has to go Dara Brooks teachtamach agus an Council a chur Haran Trasnáin ach Rory Murphy an tálo go bhór ar a test sin agus an bhearna méid a ríistí gá Chuilín. Sin kick amach sin ísleach I brína go deire agus ann chun é bhailú tá Kevin Callahan. Shane Canan lárna go más nimmert gotí seo ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC Nis tá spás ar Dave Howden forcanis agus fána ar dul a ruch agus an fellile hógan isteach le cúpla imreoir cumas go meas na dosathe agus tá ábalta shelf a bhúg an dtír mar tá déanta inis acu pass well tá sé sin ag brú amach dó ní dhéananig beidir gona bróg ag an tarna iirt an son cín dúnar ag ggéirigh smachtú se tá sé ar neis acu má chu fad inis le Mark Lavin Siar go fada le Dara Campion. Ríist an na passan sin Cluiche ach bei siad a ggéirigh torra agus scóragáilte go deire tá siad feh brúan son. I léon chalíis an son a deir an réiteoir agus tagann sé siirtí Kevin Callahan a ríist. Callahan fós adul. Carrick tastáil agus gádíocht den chéad scohan son ag Carlow Cuid mhór den farcan sa I Páirc Chuilín Netwatch clúdathe tróna gáil cansa briste seach go bhfuil le Mark Cronin spás ó sa córamach. Tá sin fellile bhailú tá na cosantóirí teoracha titim siar. Gary Shackson, Mark Cronin,
Crona, no one counts ag a Terra Gent ag a ma ag Dara Brooks tá sé treisi de hafáil cúplúir beidir go méid dímar Corcaigh tá cúpla seans crotha có beidir lá eile bheith cairn trasnán a gan bheith tóca tránóna agus fanan an scór mar a bhí 5-3 gá Chuilín athra agus Shelvanis ag Sean Guiden chum an Nave Sylvester am leach lia. Nastí Lavin. Pasol Gardenson, cyn siŵr gwyl spás. Sigerson agus deis go bhar lár Páirc sinna Kevin Callahan ag a iirecht Weller Stragus an tarna ceanna tá mithir fóríl ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC. Scéad chluthe buamachá gona Ollscoil an Atlantic Galibh héna 30 gona nád an 9 agus an son bhúdar ar Ollscoil Limní le Coolí na bháin 32 gona héna 70 agus an son gona Cluiche an Ollscoil Teicneolaíochta le Ceathrú Canis Tréis an breise nád a 60 gona nád a 50 agus dar nó na fórnar fad gaw leis a dul dean breis an tachtan Chicata Shelvanis ag maintar na hard Catharach 5-3 ní taobh an pass tachtó Cillian McGuinness ach is sin roada agus roiseach amad an cosintúir Daniel O'Mahony cnocht na grí blin bhachas óna Corcaigh am líana John Fenton Daly thar Darvadóh se chuin Coláiste na hOllscoile Corcaigh ar an ansaí fuair Billy Morgan aber bheit dhéanamh an son a ríist Rory Murphy pass Cluiche seachantá dí Farran Dangan ach an ceann ag a deire ar clé agus ar fórí laspa crinne leis an hirirtí an dáhéamh le tamlína nús agus beagnach gánomad agus fethe caite an sa Ceatharlach tróna 4 agus 4 go an bháiste gan bheith có traumas a bhí ag tús dair clé is maithe sin ach na cnílacha gan bheith fuair nach an irid an kickamach son well I bring lohan Mark Hogan agus Ballyhan son ag Shane Canan. Canan ag Lord na Pellaríist agus Dúr martá déanta go dtí fear Nave Breed nes an taobh sodin Páirc well bhúil sé agus freab sé goin aig cín dúnar agus fear Longford airí leis cuasaí ismachú agus raibh sé siar Bert in aice leis duna chu ná sin Canan a ríist atá páirte Canan chu is na Cluiseachtaí agus Dara campion inis. Fear na mí. Is prabh dúrcha go brúmach. Go on Mark Lavin. Oh, tá Coláiste son. Well, Neil. A tear an réiteoir ach cá go deire. Se ní léon ceist fé. Be Ciaran son aige. Agus David Goff. Anna chomhairt den nimmert gan bheith scoile éonrod Teicneolaíochta ag fear ar go éonrod ach go dtí seán cléthe na Spórtúil. Gan a bheith róscailte ná riire agus scóráilíisiil go maith a go dtí seo maintar Corcaigh an uachtar 5-3 ach an kick-son isis ag Lavin. Os na sár séala go leabháin bhrá leis an bhearna chuirneistí Chuilín. Adam Doran dar nó ganas héin agus Óna Grady, Sean Kelly agus Martin Quinn. Ríist níl an ceann well thug sé numar am beidir agus an son chuir sé sin isteachar beidir gur híl sé go mbeadh líróid Catanarda ach airíonn le Corcaigh teachtamach agus well tá sé ag boganis go mar dín taobh eile an Páirc lús mar dúirt mé sa dairn an sa trónón an ceann go ar náis ag Cillian McGuinness. Fear Skerries agus Shelvanis a ríist ag Dara campion. Gadí ag túnta go ríist an son ag Corcaigh seachú iad Bhrála scór eile gáil agus deisinis ag Géine idir chuir an ansaí an pass sin bhí Bertiste ann tá sé fuidir duine agus is seach agus reisí cála maithní fé bhrúáise ar an tarna iarach smachta aige ag feicin an arána preban sin fel fé go tá láh mór heimpel ar cála maithní fósadal for sé gá Chuilín níos túis gan pass ó maithní ag a deire amach cófada le fion Harlaí agus an tríomhhát déanamh amach trónón an seachtaí láh a Dara Brooks beag díomá ar Corcaigh le sin Onadí a taobhúir an taobhlína don Ollscoil Teicneolaíochta sin é fé cethir Jack Flynn ó Rátó agus Shelva Cohanis Robbie McAllister gan éon scór going le 5 nómad se chuig McAllister for sé Chuilín man is túis ga go ríist a cúpla ceann imime ar stréiste an son agus cosintí áíre an a bheit dhéanamh ag maintar Corcaigh agus an tathú sin le bheith déantais ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC. Má se Jack Flynn Tráchtaire Páirc
agus ihre de ó bhaile dá néhhéine ó clia Rhino Dyer a háid fág na Páirc antá agus an tathú a dhéanamh má se maintar á clia cúig nóman fanta in san céad le cúig gona bh trí agus Ollscoil Chorcaigh inúcht agus stadse ní mór anta bhear na hageis scór á lá níisiil an dá ar nó hebh cosanta de inúcht a gotí se an pass sin well hí dúlgus agus dúláin ar seanlí ag an deirí airí leis agus tá spásan is ar Dave Houghton Park. Cillian Falvey. Fósadal. Deise go Cullen an Countson ag Cillian Falvey. Well, sin Cullen an cléthe. Bhí sé féhrú bégan don fell bhailú é héin. Cosantóirí naca leis ag fear hOllscoile is sár Cullen agus trí Cullen in is atra. Nómad fágus a céad le. Bhá le maintar á clí a scór nó hOllscoile gáilt. Is an fear seo canán, lár na canán chuid. Tas na glúiseachtaí. Dúnar. Bhí sé cuiineh an pass a thart go dtí Kevin Callahan. An deir reisteach. Fad le Jack Flynn, dúireach taketeach ar Páirc. Seansan níos ag Kevin Callahan, well, beidir gan aróg le é chamad. Leistig ag sark hosan de Sigerson ag Daniel O'Mahony Fearcnach na grí teachtamach sin an tarnamh out bhfuil sin déanta get tránóna tá sé inúachtar ar an tosaí atá á bhar cháilige Stéadaoin agus Ollscoil Chorcaigh ar an sí ríist sé gona bh trí dúbal scór na trí nómad go le fágus a céad le an san tarna cléthe lechéanna sé Gordon Mhic Shigiúir 53 Ollscoil limaní sa craobh an céadín seún tá sé an tá sé ag fannacht ag bhíochant céamh ag glótha sin íon ceist. Jack Murphy. Cinnta an blancéid cosanta atá os a chóramach. Déanta go mantanig Rory Murphy. Pass go deire. Brian Hartnett. Hartnett, díreach leisig don fostan son. Cúpla Cullen maithe stíigh chéile son. Ag maintar Chorcaigh trí ceann go daing a stíigh chéile. Rory leis a géad ceann. Cillian Falvey leis an tarna ceann agus Brian Hartnett an son. Leis a gceann son agus an bhearna is mónis idir na fórna. 7-3. Seachún ar ríistíd. Tá sé ganas beidir ar cuasaí le tamlína nús agus ceann smachtathe go héifeachach is Stéadaoin ag Cillian Falvey for sé sár Cullen nó Dave eile. Tíreach á nómad a hin, tríála sé an ceann san isis lena chitóg. Falvey an counts ríist an carúbát a denach seach dí láh a Dara Brooks agus chans go méid na ceann chuir seachar ag deir an himmarthe. Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche teachtamach an isis tá den nómad an scór deirnach aá ceanna fór Robbie McAllister agus stábhrí sin barfdáil ó ceannú hOllscoile gáilt rah séad fadóige le haman sa. Talís an son. Kensaig lán sasaí Mark Lavin leis an lán Cooley Cathal Hickey ar na mí seachtí Jack Flynn leis bhrál ó scór gáil spás beidir mohansá ag Kevin Callahan leis a gitóg an Countson ag casa agus Haran Trasnán an tarna Cullen ag a siúd ceanna hastig ó Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche is an bhearna an astí trí Cullen. Scóráilíisiil goach an éon tail nó rair cin áíar ar éon chúl gotí seo tránóna. Beidir go dtí sí sa tarna lech. Tás na Ollscoil Chorcaigh chun tosaigh nád a seach a gine nád a cethir agus sin san nóméid deirnach den gná am agus nómad amháin damcútah gortathe bheith le chuir leis an tro mar sin atá fáca. Se le bheith Jack Murphy ó éir óg a Corcaigh. Sin merit. Tá bagaisteach
Gehéfigtach, with Mark Cronin. Oh, better go Deisiste an son. Ag Corcaigh Sleaunish nach bhfuil Dylan Gainey. Gainey! Oh, sár Chuilín ag Farandangan. Oh, pass Cluiche. Isteach go dtí Dylan Gainey. Bhí sé ar imime le Carlow. Ní raibh ach rud amháin ar ainting aige. Agus bin ceol a bhaintas an angag agus níl ann níos fearr chun cúla aimsú an cléthe. Ná díreach ribh le haim. Farandangan ag aimsú agus a brab na súl. Sé Chuilín atra. Héna seacht ag maintar Corcaigh. Ná a cahar ag maintar átha clia. Sár Chuilín son ag Dylan Gainey. Nes bhí na cúl cinúnach de bhaintar limaníos chéad cléad an ceanson anna hácht ar fad. Chím go lonadí eile fáil fé ré gón Duffy le tachtasteach ar ian na hard carrick Shelvanis ag Shane Canan tá scóirne ag tastáúthe rivan briseach an ceansad Tirling ó Sigardach fiidir Carnow ar fóí le deire agus ag deire Darren Raytor is tócha go bhfuil dóhan feice agus an adóg lá ama séit antá I Ceatharlach in san tarna cléthe Leathcheannais bhfuil viidir congra go má a ggur tréimh se fada sa cléthe scórna maithe ón dáireann Carlow Manny, Ryan Deegan, Fionn Herlihy agus Robbie McAllister ach an son trí cheangas tíige chéile Corcaigh, Rory Murphy, Cillian Falvey agus Brian Hartnett agus Bjarne de Ceara Chuilín atra Kevin Callahan le scórma de bhaintar átha clí agus an bhearna ar neistí trí Chuilín ach ar bhuiile lehama ansá I Ceatharlach cúil den chéad sco ag Dylan Gainey rud a Chuilín go bhfuil sé Chuilín idir na fórna ansá ag an rise agus an buntáiste ag maintar Corcaigh an scór lehama ansá ag Ceatharlach héna seacht ag Coláiste an hOllscoile Corcaigh ná a cahar ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC clia búg faintí an chéad lethe le teacht agus action ile an dar lethe gan bhail an sothir YouTube TG cahar fanna gíling. Corcaigh ar an ansín ceansa Sleaunisteach tá deisian so her scór agus an count sin imeisteach Haran Trasnán ag Carlow man. Divert gonna pass a hart an deire mach a fada le Callahan. Kevin Callahan illing gear go má leis go tóg. Oh, sár Chuilín an son. Arda ach gan bheith roard beidir gan broisiach an tarníirich shelh gcóí istigh an son ag Corcaigh tagann sé amach agus ag an deire an count son Curisteach Haran Trasnán ag maintar Corcaigh agus seachung a ríiste an pass ó Rory Murphy. Bert Cossentor tá shelh gcóí an son tá deisian circle oh sarv lochall an son ag an cúil an son tá Brian Murphy ach ag an deire Módíreach ag Fionn Herlihy Herlihy a dolisteach Fionn Herlihy scór an cléige díise ag Fionn Deegan imreoirí leistigh Deegan an ceansá Tráchtaire irigé galta Robbie McAllister shelh ag McAllister an cinenne Cíl Verdéint an son ag Robbie ach tá sé ag fearr go héanaar an so Rory Murphy seans go siúd ó ceann contorteach Haran Trasnán an son has to go dar. Fósadal. Deise go her Chuilín an count son ag Cillian Falvey. Well, sin Chuilín an cléthe. Cormac. Dint go man son ag Rory Murphy. Pass go deire. Brian Hartnett. Oh, díreach leistigh den fust an son. Spás beidir mohan sá. Ag Kevin Callahan. Callahan leis go tóg an count son ag Casa agus Haran Trasnán an turn. With Mark Cronin. Oh, better go Deisiste an son ag Corcaigh Sleaunisteach nach bhfuil Dylan Gainey. Oh, sár Chuilín ag Farandangan.
Ceatharlach agus gan mainter Cléamathar Páirc chuig lads an hOllscoile Corcaigh agus taketíos na seamraí festis ach tá cinnte go raibh focail agus gríosa ón dá grúpa van istóiríonn sa tróna agus cóirla chuirteach churtha. Tá sé ahrú déantan san ar an Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche Mhic agus ón Duffy agus Tráchtaire Bár agus David Goff réig an cuasaí hosnúin tá sé Chuilín idir an fórna an Mhic an cúil cinúnach sinna teachtó Dylan Gainey de Corcaigh díreach rih leham rugad thugann buntáiste sé Chuilín dómh se chuí de Cluiche de túsan dar le harí se teach go fad le fionn go mar atá sé bogan na pelle seansan is ag Brian Hartnett seach a hen sé siúd agus Sigerson tá fionn hurlaí ríist hurlaí trasan na cúil an cansa ag a deire Haran trasna fionn hurlaí sin tús má treis cúpla second an son scór mahan son ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh 7 gúlí na brabna súla na seatra héna 7 le náda cethir héna 8 le náda cethir. Is rud a hastín Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche ná tús má chuir le cuasaí in san tarna tréimh sin sa díreach chu níad chmád sa cluiche idir agsúla caimhnad má agus an comórtas seo buaite éon uair amháin go dtí seocha nuair bhíidir fé seananam na hOllscoile DIT siar an 2013 fuair ar Coláiste na hOllscoile Corcaigh cluiche bhíorsúlan áthallún 3-8 gona náda 7. Na sin canán Tarrant déanta agus stracha déanta ar an son agus an kick-séirtí cín dúnar. Derrit an Chernash tí canán agus Seanís fear seansan is ag Seán Guidan agus an deire ga sin fell harteach go dtín Lár Jack Flynn dul gine go duine duineáil gur féidir scóir imsú hastín seachtí 11 seans go siúd tá sé siúd siaris dí cín dúnar tá siad feinach tá siad bearna éigeanta aimsú is an son inis Cathal Hickey an count so good ar Nash Níl tá sé Nash is gá Clia Cillian McGuinness dín Clíán an son go dtí Kevin Callahan Gá Cullen Ceadlan count son counterfeit chance and sir cool sir ober in san Cullen sinnig a cool bara hí chance úntaach Cullen son ag Robbie McAllister ag Dylan Foley ag Seasamhan Ode de Vainter Corcaigh agus faoi sibh dó hí Anna Hansen son ar cool ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC an count so glantanis Anna Iirecht ag sábháilt in chéad sco agus seachún Maintre Corcaigh ríist. Bill Curtin Jack Murphy Ríis tá siad feinach cean sa cumart an taobh lína déanta go maithan son ag Niall Carolan a chum an Leathcheannais Cullen gam den chabháin inis seachún amach Dara Campion dul a rúthair Cara Dí fós a dul Campion ceann cur síos rúthair má déantaige Taistil má fud fad na Páirc agus Campion fós a dul láh an orda scuileann ré tóir leis a Coláiste son fé gó fé rí agus ag a deire well tá sé sin díon ar Campion kick tóca mar Corcaigh ní bro sé amach há trúr Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche fannacht an fell pass tu goisteach an son agus Seán níos fearr tá deis an sóir scór agus Jack Flynn ó rátó hána go seach mar an tí túr gribh le ham Seán níos fearr Dígras go cinnte a spáintan summer hín cumar scéil go raibh Coláiste le bheith có nuair tugach agus ag go deire bhúidir sellh ar Nash agus Chuilín go deire agus fear Corcaigh sínta agus Coláiste testáil ar siúd sé Chuilín idir na fórna mar bhí go mission í gá scór feice going ó leham an chéad ceann na teacht ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh fionn hurlaí agus an count ag Jack Flynn de Vainter Cluiche agus darnó Feicinn an méid craimh atá buaite well ar bar an lista Coláiste na hOllscoile Cluiche tá 3 craimh nó tá ceithre craimh agus trocha buaite go siúd de chur an Mhic Shigiúir tarnát an son Maintre Corcaigh Coláiste na hOllscoile Corcaigh 3 caing agus fethe agus an count dearnach siar an 2008 agus mar dúirt mé hOllscoil Teicneolaíochta BÁC nó DIT mar bheanna an am
Ceann bháin bút go siúd siar in 2013 tá fear Corcaigh ar náis ar na cosa agus gacrad I gceart ar uaradóir David Goff ach tá sé chun leir leis an mhair an son trú chun focail bheith fé rud éig neachan mé aon rud ach tá sé beidir árá leis súla chamád ar ag na teach le Spórtúil chumá héna hocht a gine nád a cuaig agus maintar Corcaigh in uachtar a gcónaí leis an kick-amach agus más chun seilbheith ag a deire Ís léin siad ag an counsel tréis dul ar an lína agus bhábhar maintar na hard carfa go bheith an counsel tóca go mar siar gotí Cathal Hickey Clé Ollscoil sús pí na cúpla nómada nús Sean Ryan Ollscoil Liminaí ag fanatas na bútóirí Clé bheith arsúil Bort Láraga Leathcheannais de céadaoin sa cúin beor TG Cahar Cé bheith sa craobh lótha agus stad seo Ollscoil Liminaí agus cé bheith ló sin ina ceist Dra clí a fósadal tá seansan sár scór an Counson Ibrahim Stock agus Haran Trasnán well hí feine golóir an son acu leanadidir cumadidir seilbh cnicadidir go raibh bearna agus críoch anna bhaith agus scór maithan son ag maintar átha clí agus an bhearna leid a ríist an Aberdeen acu chuna sin dhéanamh agus an feargheimsigh Derek Campion Nár a hain siad go ríist Mórí sa mreis ag Ollscoil Teicneolaíochta Cliath agus seocún na ríistid Tá stig fiabhsú fuair an láidir chun níléon ceis Jack Flynn for sé Chuilín manís túis go níléon ceis nach go raibh tarring siar a dhéanamh an son ag Cillian Falvey agus an count tóca go mar isteach an so well cosan anna bhaiste an son tá lína lán cúil Corcaigh anna éfachta chu fád seocún pil cartna inis Gotí Rory Murphy Taobh Sutton Farcanis agus Bill Curtin. Mark Cronin. Na fasar machas amach isteach uig siúd agus seilbh bútaiste an son ag Corcaigh seo chun a ríistid. Cathal ó maithanaí an tamsa an ceamsa sínta nóir bhúil sin ceamsa nach an réiteoir rá nach raibh éon rud míide leach an son agus lean leis an imirt agus seo chuin maintar Ollscoil Teicneolaíochta átha clí a ríist. Cullen chun deirg. Fiáusar go cinnte Sean Ryan inis seach sa lára hain sé spás ó sa chóramach ag Cathal Hickey rána seilbh fós ag Cathal Hickey niling a teach níos scéire cai sé dul siardí Sean Guiden Nis siar ríist go dtí Jack Flynn iad ag bogan níos fear oscailtí an son agus deisantá ag an cosantóireach a ríist déanta go húntaach ag cosantóirí Corcaigh an son nó ag tiisim siar an son bhí Jack Murphy fiú agus Iad lá nábalta na ceang sinna chuide ar náis agus seachún a ríist Cathal ó maithanaí Féhrú fad na talún airíonn leis seilbh chamád agus seach sa lár ní lein in aice le Brian Hartnett ceanna chuir síos agus dul arúthar Hartnett pass Cliste isteach an sa spás a sigan son ag Cláiste na hOllscoile Corcaigh agus an countsa well hána sé de lábha Derek Campion an son iirecht Mark Cronin tá sem hamach le cicú féidir agus dahead agus seansa le máise ag Corcaigh Leis dal trasna chun é hógant Cathal maithanaí Gá Chuilín maithe gas a céad le Ceann ó nimmert agus ceann ó chic séir agus deisna seún iireach dahad a cúig seo an bhearna chu náis dí sé Chuilín Ceann sa well beagnach tíreach sa lár agus bín cic maithe gcónaí aige fear bhaile bhistéile Arda go maithe ní dul go me sé fada go leor agus a ríist isteach dí lábh Dara Brooks céhhéadúir a le héad a bheith déanta chu tránón agus béidir go méid na ceang son costas a gcótha rihheamar near na himmartha Nis spás ag maintar átha clia agus a dul arúthar tá Niall Carolan fear na chaváin passamach dín taobhsa agus ag fannachtá Cian Dúnar le seilbh a gcónaí bocha chun ceang go héifeachtach agus seilbh an son isteach sa lár Deis ag Sean Guiden an count son sár Chuilín amach ag fearnéamh Sylvester átha clia Guiden Haran Trasnán Bhearna ar náistí Ceithre Chuilín
An 3 scór dearnach tacha Ollscoil Teicneolaíochta BÁC lia. Sár go Bháiliste Sigerson Páirc an son agus cinnte le cúpla nómad an ús tá smachtacha an Cluiche agus Coláiste na hOllscoile Corcaigh féhrú. Leis Callan isteach sa láir hain sé. Dar campion in ish. Count sin, tá siad féhrú, tá leavan féhrú agus a ríis tá number dinta Corcaigh an son. Réitor ag scuile leis an immert agus amach le mainter na hOllscoile ó Corcaigh seachún iad. Scór testáil can iad a hocrú nílach scór amháin aimsecha in san tarna séif se bin an chéad ceanna fór fion hurlaí treis nómad, ní léanú le aimse le de nómad, deis is beidir a ceannacha. Dul chuinnig go duine. Tá si dul siar beidir dí géine, ní raibh siad ag deire nach chofada le fion hurlaí. Seans go siúd ar a Garryón a dul isteach ach ar héamh na lábh deise agus iirecht hurlaí ar fóríl an son an carú ceannar stré Coláiste na hOllscoile Corcaigh. Dechartaí a chut Tráchtaire chlár na scór sa tarna leach. Pass agus kick amach den chéad scot tóiste únta an son ag Dara Brooks. Orda go háling ar fad an son ag Cian Dúnar agus Cullish Sigerson an son ag a fear Corcaigh agus beag kick séir dá réir. Agus anna hans go bheith ómis carta comá. Réitor ag Cluiche. Fear Corcaigh trasna chuig an son mar bhí sé sin Sigerson agus an fear bheith go dul isteach sa leabhar ná Cilín Falvey. Tá gint go mé carta buí spáinte do siúd inis. Carta dómh, bhí sé Sigerson. Níor bhéon gá leis agus Falvey díbread an fórc inis ar feidh den ómad. Well, beag an buntáiste inis ag maintar á clia. Troirci teachta seach chun mana stíocht agus Adam Doran agus Owen O'Grady a rá lótha. Tá sé seo cleachta going catala déanamh nuair tá fear breise going tá an tearna sin is grí Shane Conan. Conan a iirecht, well, better go bhana síistigh fós ní dhéanamh ar stray. Tríú ceannar fóríl an son. Maintar á clíocht an den ómad an isis beag fear san reisicha. Buntáiste sin nuair chuoiníonn tú gur chuig na clí cethir canis go dtí ann breise an dá ar an son teachtain se chatte agus beag tuirse go leor. Chorasta Count Garden son ag coolbar a Corcaigh agus tá siad féhrú Shanley siar a hain sé agus a carún son tá Shane Merritt. Count ar Nash ag á clí agus an isis anna bhrú ar bhaintear Corcaigh an pass trasna tá sé glóir coola hóga ar Nash in san Cluiche iad an Count stop a ríis. Sár obair is stig an son ag coolbar a Coláiste na hOllscoile Corcaigh Dylan Foley. Bhílann contour glanta go fóil. Bhí seans únta an son ar cool ach don tarna uair an so tróna sábháilt an chéad sco feice going agus Dylan Foley a déanamh dóhan. An cool sin a chamad amá. Héana hocht a gine nád a seacht. Kick séir an isis ag Ollscoil Teicneolaíochta clia. Count a choristeach na muir ag fear agus an Count tóiste go héifeachta. Anna iirecht ar fad an son Shane Conan san bhearna ar Nashtí trí Chuilín. Leis seach nó méidíag fáchas a Caibhland. An ceithre scór dearnach ag maintar na hard carth níla Chuilín amháin ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh sa Ceatharlach agus tháinig sé sin sa chéad nómad tá dechartaí ortha dul ar chlár na scór Mark Tócáil son ag Rory Murphy. Fuair sé Chuilín más sa chéad le. Leis isteach sa láir a hain siad. Jack Murphy. Fósa dul. Scóir tastáil ó Corcaigh. Countsa dul isteach na muir ag fear agus an Count sin híl sé. Go raibh sé thar an trasnánach an cúigiú ceann atá fóríl an son acu. Nis féic an dehannas atá fé Dara Brooks an son agus tuigeann sé tá siad ag feabhsúach an kick amach an glánar stray Brian Murphy ag bailú isteach ó fada le Brian Hartnett. Fear na Douglaise agus lámh mór haimpel ar an son agus beag kick séir de thora ag maintar Corcaigh agus sé ó meithna dhearing a hóga an Countsa. Cool glanatra sin an coolla fór Dylan Gainey ar sé na fadóga lehama an sáiótú ará. Leis Carlow Nar bhíobar an kick cúig bheidir is dahad amach dó, chu sé seachtí lámh an coolbára.
Beis súil an council chur Haran spotted Dova agus sin dear mar hagénta an tríú ceannig a siúd an sa Tránóna Cearacúlín after about one ella. Tarna ceann máise ag maintre Corcaigh tarna tréimhse agus ceanna hasasta go an bhearna ar nastí Cearacúlín anna chaimhn sa in san dar lad ar nó cuoine go bhfuil maintre limení Ollscoil limení cáilethe an tarna blina siga chéile an craibh ceanna chaileidir chuna Cluiche an hOllscoile galibh an tachtan nó ní an tachtanach an bhlín se chaise. Leis Cullen, Shear. Shelvin is Cillian McGuinness. Fekinish, Gahaingus the taves of an Páirc, Chakas Coolbara. Ollscoil Teicneolaíochta BÁC Dar Brooks, Agus and Council Schlaunish Takati Cahill Hickey. Hickey Dollis Bralish, Solar and Council Frab, Shiamak, Agus Shaku Minter Corcaigh Caig, Clia Tráchtaire con Cousin Marianov. Agus well, better Mishis Fossa and Fella Voga the Corcaigh, Rownin she didn't have Sudden Fark, Agus Mark Cronin, Dollar Ruher. Imrorig Thurshoon so Queenie Gowill Cluiche an hOllscoile Corcaigh fós taobh le cahar diog agus an cart dubh sin a fio Cillian Falvey sus beidir trí go le nómad hin na mar sin Coláiste testáil ó gine dimróirí Corcaigh cumachar Dave Howell den amach gur bíl cart natá síntan son Decretí a con council bogach an cain Nish Rory Murphy Dean Coolbara Dylan Foley an bháisteach son ar náis a Ceatharlach a ríist agus an Páirc Sláun agus bog go maith Nish an council she give Fair Parker Breen Hartnett. Fair Lauder tá sé de gútamáil Maintre Corcaigh inis le beidir nómad a ggéireadh an council glanna seachún in siad. Ó an tálo ó gúling an son agus beidir gur ansaí chun tosaigh an áir bhí an son inis fearbh sa mreis ag Corcaigh agus iad inis dul a ruthar. Fair leistigh pass ag Derek Garhamach beidir gan broisiach an tarna ír dreint imróirí stig an son agus tá na cosa buinte dar Corcaigh ar David Goff ní hanín sé sin le maintre Ollscoil Teicneolaíochta a clia áfach ach beg kick séir agus ceannig stad cinúnach sa cléthe ag Cluiche an hOllscoile Corcaigh agus réiteoir ag cléach isteach lucht an leish comá Coláiste testáil comá ag fear Corcaigh agus an cléthe á bhéilú begáin an sa Tuireann clog bhfuil beag nach seach nó mid díag imirthe héana an aig gona nád a hocht Cearacúlín after a gcónaí an sa Ceatharlach agus an bháisteach son ag airí níos measa a gcónaí so beidir bhfuil Maintre Corcaigh cuioineh ar ahrúíanamh comátá Maintre Clia chun ahrúíanamh go cinnte cíam beidir stocha bhar feithnaid Joshua Finlay ag olabhú híos fuing agus iad ag taobhú imreoirí le teachta seach agus ar an taobh líne se go bhfuil ahrúla bheith déantais agus tá David Goff sásta fanachta reintíine bogad siar in san Seadáin mar tinge si go bhfuil sé teachfluchan agus is seachar Páirc ag an Joshua Finlay a chum an néamh cuimhín ag gúnta lú agus ag fágant na Páirc an son cíimiid inis gan second cétá go macht so cosa uaire hastín agus stáid se fear áda sé agus an fear Lár Páirc iver hocht Ryan Deegan ag fágan na Páirc for sé scórmas céadla an kicks ar inis ar Dave eile ag Maintre Corcaigh agus deis an Forest Bar sin na bhéadú sin díreach martá déanta go Cullen Míchéal an son agus an bhearna ar nationistí Cullen scór maith ríist an sonna go gach ceann táchtach agus stáid seo den cléthe Mark Cronin na ggéirigh seo a cosint eis na fór an Cullen dar nó Cullen after a héine de an nád a hocht ó tá Sean Ryan ag glór na pelle agus an fel imime stoch go fada le Sean Ryan agus neart spáis ó sa chóramach seach sa lára héin sé seo níos fearna siúthe beidir gúil Coolaigh testáúthe Derek Campion le Shelf Cowardaí cosint an bhaint an ag Corcaigh ag Shelf i gcónaí ag Campion Sláunín sin fel le seach an son dí Cillian McGuinness Cowardaí inis ó McGuinness Nish Kevin Callahan Fair Lauder agus pas Clistenis go dí Owen Duffy Fair Bhuinachán trasna héin si tá sé gúsáid lehead na Páirc a dul saolas an awl ggéirigh bearna eiscin scóirí testáil a bhaintear á clia agus tá Jack Flynn chun é sin a chuiristeach agus well sáíireach an son ag Jack Flynn an tarna Cullen ag a siú Tránóna agus an bhearna leide go dtí Cearacúlín a ríist héna del an ád an ai
anna iirecht fad an son. Bhí sé sin táchtach, mar bhí an dá scór dearnach ag maintear Corcaigh Cathal O'Mahony agus Mark Cronin ach an counsel ag fearbh átha Cluiche a chun Corcaigh. Cluiche taingeamh agus ann don dá ar an fós. Murphy. Tráchtaire Brian Murphy. Féhrú ach ag an deire. Sir leistal hín taobh hail den fork ann ag frach há Brian Hartnett. Agus pass Cluiche isteach an son agus well se chuin Coláiste na hOllscoile Corcaigh tá deis an son countson imethe isteach agus Haran Trasnáin ag an deire ardíirecht hí na méir beánín Mála dul trasna ach an counsel Haran Trasnáin agus Chuilín eile héna héinteag le nád an éanis. Chún Cluiche scór tastáil go dóideis agus tá seo an cléthe an bhearnar neistí cuaig seo sé an sonna Kevin Callahan. Seach sa lár Nis tá deis leis go tóg ag Seán Gaidan agus an tarna Chuilín go siúd hen san tarna le. Scór má. Tá sé dul Chuilín ar Chuilín an sa. Nain nómad go am fáca ag nómad na ggóla chuir leis sin agus Burton is tactaisteach ar iarán Corcaigh tá iver 35 ó chuman áistín de stac géirí Michael O'Gara tactaisteach agus tá fear hibridáran os na trách dálathe i glún meile Seán O'Connor tactaisteach chomá má se. Tá siad chah beirt ar láidirsteach agus tamsa an cluiche is tócha rud a hastín ná daoine le cosa uaire agus le fingam agus David Goffey cinú nach méid 60 nó 70 hainge agus go méid na 100 atá nu na imróir tá gemacht imethe den farcnis sin kickamach sin tá beirt ó Cliann agus selle búta go deir Jack Flynn cúpla scór maithe gas dar le Corcaigh ag alternás tá an Ternastí Flynn tá sé gúrig scór crothú an count an imrethe staach tá láb an ardeg David Goff tá Coláiste feice agus beag kick séir ag Coláiste agus ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC Och nómad fáca héna héinteag gona náda de agus sin ceis ná bhfuil cool beidir in maintearach Cliath anna díala dhéanamh an sonna có Jack Lundy a tactaisteach fear le taithí fear volunteer néamh ón a tactaisteach ó Cliath agus Cian Dúnar ag fágan na Páirc an son más an athra dhéanamh chumaigh Adam Doran agus ag Owen O'Grady an sa bháisteach i Ceatharlach se chun an kick séir. An counsel seoltaisteach Haran Trasnáin gan éon strain an écar an son an bhearna Harnash go dtí trí Chuilín agus seans a gcónaí ag an dáhéamh dul có fada leis an Leathcheannais Shane Conán leis an counsel a ríist. An counsel na méthir straight tá brúin é seir Corcaigh deisir cool an Cousintorf ag brúiste gan dint a go maithe Daniel O'Mahony ach tá sé metheach le haid kick cúvéidir agus stad viidir ag útamáil agus ag útamáil go cinnteistigh an son ach tá an kick cúvéidir agus stad acu agus well ní féidiréis sin a dhéanamh an cluiche mar seo é sin tóca go mar sellbh Sigeann ag maintearach Cliath deis istigánach tá Coláiste feice an réitóir agus counsel feice ag David Goff agus seansa chun bhearna is lú a chur idir na fórna bhain sios gá Chuilín beidir tá trí Chuilín atranis an counsel éasca ag Seán Gaidan fearrátha Cliath tucha sin counsel leis go tóg dóhan am acu san cluiche an counsel tóirste go maithe an trí scór dearnach an isacha agus an bhearna Harnastí Péire héna héinte go gine náda dóiag big críoch drama túla going an sa Ceatharlach. Nis gach sellbh gach iirecht có táachta ag an stadsead an cluiche an iad maintear Corcaigh nó maintearach Cliath a bheith ag casa le hOllscoil limaní an tachtain seachún tána canílacha slach dachar agus stadsead an cluiche daintéir fiú slánaín an cúlbar a fólí nóir bhúlann sé counsel tá sellbh ina clic an son ag a fear Corcaigh agus seachún ar an ansa iad pass Cluiche isteach an son agus déanta go má chun é bhallú ag Mark Cronin
Pascadí O'Connor Harnashtí Cronin. Oh, Gadaíochta Sigerson Mainte Rátha Clia. Cúig nómad agus cúpla nómad damcútah gorta le bheith imar sa Ceatharlach. Gá Chuilín ag scarú na fórna Míchéal seo chun Corcaigh. Tá deis sa an cansa fadna talún agus deire fóríl híl Carlow mahaníonn son gribh an cansa an trasnánaige. Ach an muir rá fóríl an séú counter straight. Dehannas go cintear Dara Brooks. Táimid gomacht, cúig nómad. Agus cúpla nómad damcútah gorta sa dearan cinnte. Glór na pellan taobh sudden fort an lámh an ordaigh Kevin Callahan. Cúpla scór dearnach aimse chun trí ceang go dearnach. Mainte Rátha Clia an cansa Páirc meid sé Mainte Corcaigh tá seorachaiste gan. Ballathe go háling ag Bill Curtin agus seo cún iad ríist. Deacratí go leis an cúpla Cluiche dearnach. Éon dul chun ceang dhéanamh. Bhúdar chun Mhic Shigiúir go dearnach in 2008 nó 2009 be cearta marrá. Agus bhúdar néamh Murabéil first an láir son. Éon an aigún an áda sé a Portlaoise go súlar fáidir Ceatharlach Tránóna pass. Ibristeach go Cliiste an son agus buaiteiste an son ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh Illing Géir go maith. Ach seileadh gcónaí son Cowardaí caiisiad teach siar. Agus seileadh chamad agus fécant an féidir tart fé scór spás inis ag Brian Hartnett. An feltach uig go dtí Carlow Mahony agus sár Chuilín ag Carlow Mahony go deire. Bhearna Harnashtí trí Chuilín tá anna cléir fad imirthe ag fear Bhailbhis Déalaigh. Éanna dóigh, gúna náda dóigh agus scóir bhí tastáil fuit an son ag O'Mahony agus ag Mainte Corcaigh seileadh ríist an son a chun gic amach. Anna dar lethe going an son Murphy. Cumart an taobh lína Coláiste gan éon cheist an son agus fear Corcaigh sínta. Tugadh siad a go am an son mar an taimh feilte hastíí nua dá bhaidís beidir scór amháin eile bheitís sásta agus bheith compórt éiganta có. Leis hartant le seileadh sé scór na maithníos túisce. Cansa gard go maithaige agus tá siad féh brú an cansa. Bhábhar Mainte na hard Carach a bheith ag deire agus beagdí mar le sin. Billy Morgan ar Dave Lína tahinam línta go siú dar nó le club le Counday agus le Corcaigh chomá agus le Kicksara le tucha David Goff. Imar sé dahad cluthe le Corcaigh cúig craobh na mún. Craobh go ile éireann mar bhanistóir Gradamáil star craobh strathe agus ar nóbhí sé Gannis ar Corcaigh nuair a bhuad ar craobh na héireann in 8-9 agus nócha anna fear pelle. Fear réna hanímos a chun Mainte Rátha Clia Dave Ellison Fark an cansa go contúirta gimme Sigerson ach maratá déanta cúplaúir sa cléthe anna Gadaíochta Sigerson tá si de déanamh go mána ceangse a ghear amach agus seileadh náis ríist ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh ar an ansaí scór amháin eile ar fág an éanaach sin gnú dóibh. Cansa tá si gur chuirteach go fada le Sean O'Connor ach tá Dara Brooks ann anna cléir fad imar go siúd agus mar dhéanann Coolbáirí an léanamh ag gur teachtamach Lady Rafferty ardhacha agus mar sin ach raibh sé siar inis seileadh an son ag Sean Ryan. Cool glán idir na fórna. Táimid gomacht de Ceatharlach na báistí Tránóna cluiche Leathcheannais chun Mhic Shigiúir 23 Ollscoil Liminaí fnachtas na bútóirí seileadh gcónaí ag Mainte Rátha Clia. Tá siad gur an felleh bhagaisteach lámhard an son agus Coláiste agus David Goff níl sé géile agus a tart éon rud an son ach an Kicksara bhí sé dúir an leis nimar dear an clog gohfuil nómad agus dat 2 second gná an fácha agus dear an go méid gáinú 3 nómad le chur leis sin comá. Leis an fear thógaigh ná sé canán agus tá sé tríise bheith crainn gomád óh Tránóna seo ceann na hastíí nua. Leis canán Cansa chuiristeach aige agus crying agus tóiste go húntaach an bhearna Harnashtí péire héana dóigh go gcuine náda trídeig. Anna chaimhlann sa darla. Sin dul Chuilín ar Chuilín an sa agus sin imime seach in sa nómad dúrnach do gná an sa Mohammed ar cóscóir deir seaca beag an breiste tastáil an kick amach ag Dylan Foley. In order hain siad seileadh an son glán ag Kevin Callahan agus Ceann nómad fógur damcútah gorta an cansan ag Sean Guyton.
Maintar Raha Clia, tá sé glóra kick séris de gan son. Ní léon tu go fóil, tá contour down the Maintar Corcaigh here at Gary Owen. Ord, agus ag dera. Chlé agus fóríl, Kerry Caint amach, ní mór an méidir sin. Ag Maintar Raha Clia, agus Untitled Chapter dóhanis. Fiann Murray, ó chuman hamáis dábhéis, agus Raha Clia. Robbie McAllister fágan na Páirc for sé Cullen Manís túisce tá cool bar Ollscoil Teicneolaíochta BÁC Dara Brooks geall bheith lár Páirc inis agus caiise bheith arach an rud nachhfuil uig ná gomach ceanna dul seach Harry ceann seach chun amach iad lastar sa bharach an ceansa fad na talúnig fear Corcaigh agus an buntáisteach Maintar Raha Clia ceann garad seachtí Fiann Murray dúireach takeísteach ar a barc Láv an Arden son, squeal and Rachel leis, Gary Shack and son, tá Sean, guiding new campion Negadera, and fell good ar nashe, Corcaigh. Agus beshit sauce leis in a chamad an ish, tá cúpla nómad fós le dul, tá mid imheistach, si chéad nómad an am cútaf gurt, níl atra, a gá Chuilín didmach ar bishin an bhearnis contortí étach, a bheith glithe, mar dul isteach sa secondary derna catú cúla lor an ish tá spás a Coláiste na hOllscoile Corcaigh, Ollscoil Teicneolaíochta an son, tá Sean O'Connor mas feidir an pass a harta isteach chuig ag dera, Fionn Hurley Seachtaí O'Connor seans inside Corcaigh, an counts stop gohúnta ag Shane Canan bhí sé titim siar an son, Jarrig leis sé sin na stop agus ard cosantá kick séir bronta, I bhábhar Raha Clia tá ann fós acu, tá 3 nómad agus 10 second acu. Mar an siad fós bhí seansan son de me Cullen fiú, Coláiste na hOllscoile Corcaigh an son beidir gnéanaach sin gnú dómh mar tá brúan is artha an countsa cosint an buntáiste agus láv an ard ag an réitóir. Jack Lundy. Seach a falla le fear rátó, sné Jack Flynn. Agus well, níl an cléis seo hart ná Sean Ryan. Ryan a garisteach, caithfidh Maintar Corcaigh an cosint ar fadaí ana bhanis. Brúan son. Pass, an meisteach an son agus seileadh gcónaí an so. Baga chun caing an son tá cailhic go dtín clíá an hawl. Dóhan amacha na Culíní a hógant. Glór na pelle sleanna stacatí, Sean Guyden. Farmata seans an so cool, bhí seansa stig an son. Ag Dara Campion agus ceist an so. Raibh Coláiste dachar rá. Ach, well, tá gaff treis a bheith congur don imirt fad na Tráchtaire an so agus réitor le taithí is ahé, Corcaigh ag teacht amach an ish. An táimig amach, tá gá nómad fantan so I Ceatharlach, tá Ollscoil Liminiaigh finachtas na bútóirí, tá Maintar Corcaigh gá Chuilín contosaigh. Seachún ar bhreithem siad. Seileadh son ag Fiann Hurley. Ra sé seach sa lár, Jack Murphy. Murphy ar a sábhín so gan aon naca leis. Beag dímáir leis sin tá cúpla seans ar stréá. Den amach seaceang díreachtaí ar fórílan is a Corcaigh. Beidir go méid na caint sa costas a gribhear ina himmartha. Nómad go leithfácha ann fós a cool beidir ag tastáil agus stáidsead an cluiche ag Ollscoil Teicneolaíochta BÁC. Nómad agus fés an fácha. Beidir an fella chuiristeach sa cearnóg tá cúpla fear bhláidir stigáin acu. Seileadh is ag Canan anna cléir fad imar go siúd, sin an plan is tócha. An fella rasnú agus duine yaimsú beidir le doran chané chuiristeach Guyden inis. Fécinn turn around an rud nach bhfuilú ná ligan dul thar an lína ní sin bheith fós agus seileadh cumáta díreach leistegan so Guyden fós. Fécinn to nord lena chitóg an counts bhfuil bin an rud nach raibh agus tá méid cinnte go dóg ag Dylan Foley a chud ama leis an kick amach so 15 second fág ag Ceatharlach. Coláiste na hOllscoile Corcaigh gá Chuilín contosaigh an kick amach so Harvh tácht. David Gaffará leis dehannas dhéanamh. Darren Clough bhfuil 30 second fácha tá sé dul dín taobh Howden Fark agus bhfuil aine ann níl ach beag an buntáiste ag Dara Brooks coolbar Ollscoil Teicneolaíochta BÁC isteach sa lár héinse caithfidh hickey inis nó riomh caiisiad an coolla lorach ní lech secondí fácha isteach sa cearnóg count contar tá seans an so agus ag an Darren counts on big kick cúig féidir agus dahadtá cúig second fácha caithfidh Maintar Corcaigh é seo a cosint agus Ollscoil Teicneolaíochta BÁC ní le déanamh ach an countsa chuiristeach sa cearnóg agus fécinn an féidir duine ag an teangaháilí an tá count gar tóca dín taobh sod an Farc
Jack Lundy ceann contartach imethe Staach an son agus tá sé na helbh sigan son ag Brian Murphy agus sin é bhí seans ag an deire in áíire ag Coláiste na hOllscoil Teicneolaíochta Cluiche bhí seans an son ach bhí annach hosan tar fad ag an deire ag Coláiste na hOllscoil Corcaigh. Dar lehí ar aus ar fad anna imirta dul ó ceann na Páirc scór na táchtacha in áíire ón dáhéamh. Beidir an cúil cinúnach sin ag Dylan Géini ón dagan sa chéadla a chuirid sé Chuilín chun tosaigh ag an mrise héna seach le nád a cethair tháinig maintrátha clí go maithar nasin san imirt le Chuilíní maithe ó lehéadí Jack Flynn agus Derek Campion agus Sean Guyden agus Shane Conan ach thucraigh lehéadí Carlow Manny maintre Corcaigh an deire agus ag deire na himrehan sa gá Chuilín atra má se derby na múna bheith a going décéadín se cúing beor TG cethair Ollscoil Limaní a bheith a tartaigh ar Coláiste na hOllscoil Corcaigh a bhhaicas don bhua gá Chuilín an sa. An scór Derek sa Dara Cléhan sa Ceatharlach héna dóigh ag Coláiste na hOllscoil Corcaigh nád a trídeig ag Ollscoil Teicneolaíochta Cluiche. Corcaigh ar an ansín ceann sa Sleaun isteach tá deisian sa ar scór agus an ceann sin imethe isteach thar an trasnán ag Carlow Manny. Divert gonna pass a thart ag an deire amach go fada le Callahan. Kevin Callahan, Ilín Gear Gama, leis go dóg. Sár Chuilín an son. Orda ach gan a bheith roard, beidir gan broisiach an tarníirich shelf agóní isteach son. Ag Corcaigh tagan sé amach agus ag an deire an ceann son. Curisteach, Haran Trasna. Ag maintre Corcaigh agus seacung a ríiste in pass ó Rory Murphy. Bert Cosentor, tá shelf agóní an son, tá deisian sár Cool. Sarv Lochall an son ag an cool. Napel an son, tá Brian Murphy. Ach, ag an deire, Modíric ag Fionn Hurley. Hurley a dul isteach. Fionn Hurley scór an cléig a díseach Fionn Deegan imreoirí leistigh Deegan an ceann sa Tráchtaire Irigé Galta Robbie McAllister Shelvig McAllister an cinenne Cielver Déint an son ag Robbie ach tá sé ag fearr go héanarin sa Rory Murphy seans go siúd ó ceann contarteach Haran Trasnán an son has to go dar Fós a dul Deise go Chuilín an ceann son ag Cillian Falvey well sin Chuilín an cléthe Cormac Dint go man son ag Rory Murphy Pass go deire Brian Hartnett Díreach leisig don fust an son Spás Peter Mohansá ag Kevin Callahan leisig go tóg an ceann son ag Casa agus Haran Trasnán an tarn Gotí Mark Cronin beidir bhfuil deisiiste an son ag Corcaigh Sleaun isteach go le Dylan Géini sár Chuilín ag fearan Brian Hartnett Seach a hen sé siúd agus sigan son tá Fionn Hurley ríist Hurley trasna cool an ceann ag a deire Haran Trasnán Fionn Hurley sin tús má Gotí Clíán an son gotí Kevin Callahan gá Chuilín sa chéadla an ceann son contartach seans an sár cool sár obair in san cool Sure hOllscoil Teicneolaíochta Cluiche fannacht an fell Pass to Gustaach an son agus Sean níos fearr tá deis an sár scór agus Jack Flynn ó rátóhanist Dra Cluiche fós a dul tá seansan sár scór an ceann son Ibrithe Staach agus Haran Trasnán Bach chun ceann go héifeachtach agus Shelvan son Staach sa lár Deis ag Sean Guyden an ceann son sár Chuilín amachchas amach Gá Cluiche agus inis Anna Bhrú ar bhaintre Corcaigh an pass trasa tá sé glóir coolla hóga chunáis in san cléthe iad an ceann stop a ríis sár obair an ail Gearig Bjarne Eshkin scóir testáil a bhaintre Cluiche agus tá Jack Flynn chun sin a Curisteach agus well se chuin Coláiste na hOllscoil Corcaigh tá deisian an ceann son imethe isteach agus Haran Trasnán Seach sa lár Nis tá deis leis go tóg ag Sean Guyden agus an tarna Chuilín go spás inis ag Brian Hartnett an feltach uig gotí Carlow Manny agus sár Chuilín ag Carlow Manny go deire Sean O'Connor mas beidir an pass a hartar staach go deire Fionn Hurley Seachtaí O'Connor seans an side Corcaigh an ceann stopathe go húntaach ag Shane Conan bhí sé titim siar an